Maikanem abilin. Pinapalapas, nagbaligi da Victor anang italaw iti may sa pasurot da Senyor Simon nagnagan iti dado. Iti mansyon da Doña Anita, nangagda ti panagbanat ni Elisa. Masuron ni Doña Anita, gapot ati manan mayor ti paspasagidan na. Sinapol mat da Bart ni Dado, ngem sanda na sapulan. Itagagayem, adtoin tituloy tinobela tayo ana pauluan. Maikanem abilin. Awan talaga, Ma'am Rina, Madam Anita, agrama ni Jepasdek, awan mayat. Napnapanan nga rodan ti anak ti Jablo. Urayan nyo laangan, Mama. Amangan no nagawid la iti pamilya na. Imposible. Amin na pasurot mikan ni Papam. Agpakada da sakbaya pumanaw da. Anya? Ti buisit adado, ikan naklaang iti parikot. Bayan yun, Jakong pagtatakkunan. Umay kan, Elisa. Aglugan kan iti kotse. Manong Victor? Umay kan. Dirumbang at may saka. Kabalak tagawid iti balay ni Manong Ismael. Nga ura ag may saak. Noita, kayat ko nga iti mansyon mi ti pagawidam. Ha? Oh, anya pa lang teraramidam. Naglugan kan. Sige, Manong Victor. Lumugan ako iti kotse. Nagdangag kami iti programa mitay, Elisa. Kayat ka palagipan. Di mo unay. Ngamin, amangan na madaksan ka. Amangan nukulat mo ti panagpukaw mo to akas ka ni Padre Ismael. Sa anak ang mabutang Manong Victor. Nasaya at kit din ibutaktak ko dagiti kinadakas ti mayor. Elisa. Manong Victor. Napuno iti sakit tinakam ti barukong ko. Iswa kayat ko may butaktak dagiti kinadakas ti mayor. Tapat tiyak nga isut akin nakam iti panagpukaw ti kabsat ko. Aging gaita. Di tayo pailaang amuno na tayo nuwanuan niya. No sa dino tayan na. Masarakan tayo tumutlahin. At dakaasi ti Diyos. Ita, Dado. Kaya't ko ang maamuan ti pangadeng mo. Dagiti kakadwak. Isuda ti makasaksi iti amin nga ibagam. Anya? Tulungan da ka para itinasayat ang masakbayan, Dado. Kan masakbayan dagiti anak mo. Tanyente. Napudno ka kadi kadagiti karim. Wen, Dado. Nulakit di ta napudno kamat kanyak. Sige. Nakaikadeng akon. Sigan ti sumurutak, tanyente. Nasayat. Amin nga ibagam, dagiti kakadwak ti makasaksi. Oresyak. May saak mat amang saksi iti amin na sumbat mo kinitenyente. Sige. Nakasagana kasumbat. Napudno ka kanyak. Saan ka di, Dado? Kat agtrabaho kan kanyak. Iti asyenda, bueno, iti rancho. Wan, tanyente. Kaya't asawan day tayo. Ngagbalbaliw kan. Wan, tanyente. Kat gapo iti day ta. Si dadaan ka tumulong kada kami iti urayan niya ang banag. Pudno day ta, tanyente. Nasayat nga rod no kasta, Dado. Maragsakan nagparakan ka. Pagdamag kayo lang kanyak, tanyente. Tasong batak. Amo, ati may papan iti mayor ti damagan nyo. Dado. Adda ka di ammo ti mayor iti panagpukaw ni Padre Ismael? Tanyente. Ibagak ti podno kada kayo.
Jak kayat ti madaksan. Mangnamnama ka, Dado. Sige. Sumbata ka rod. Juan. Abdam mo ni Mayor. Iti pa nagpukaw ni Padre Ismael. No kasta. Nakam ti Mayor ti panagpukaw ni Padre. Juan, Teniente. Pinadungkot na kada kami. Kalpasan na. Inpan may ti disungawan ti matatao. Kaya ti Jay, pinabugbog ti Mayor. Anya? Kalpasan na. Kalpasan na. Idi na po kaunan ti puot na. Imbilin ti Mayor. Nga itinagmi iti deras. Anya? Awanan kayo itibain! Elisa, sakti makisarita kang kuana. Dado. Idin tinagyo. Anya tinapasamak. Pinaltugan ti Mayor itinamindwa. Anya? Iti anya aga po akasta ti naramidyo kang kuana. Sigun ken ni Mayor. Kabusor na kano ti padi. Gaputa kanayon na pasagidan iti misa. Anya? Dita deras tinangitin nagan mi iti padi, Teniente. Victor, awan mo't dito eh. Padasan mi ti bumaba iti deraas. Takitaan mi. Sige, bumaba kayo. Ayan itan ti kabsat ko. Apay nga awan! Awan mo't iti kunana ng itin nagandakan ko na. Awan mo ti bangkay na ijay. Imposible. Talaga dito'y aderas tinangitin nagan mi. Kabisadok da ito ang lugar. Takanayon na dito iti pangipanan mi iti bugbugin mi ataw. Ngam apay nga rod nga awan. Baitang ti jaka mo, Teniente. Imposible mat. Kat natayon ti padi. Pinaltugan pa'y ni Senyor Simon. Anya? Pangasim, Teniente. Jak kaya ti madaksan. Di kagda nagdado. Saan ka madaksan? Dagiti awanan bain! Ayop da dya Mayor Alban! Awanan peso! Ma'am Elisa. Nagsakit matanda ito'y anapasamak kada kami ngagkabsat. Itatagdan na kami ngagkabsat. Kastoy matan tinapasamak kan kuan. Gapuanan ti Mayor, Ma'am Elisa. Husto gayam ti atap ko. Anakam ti Mayor ti panakapukaw ni Padre. Dakas ti Mayor. Dakas launay. Ngam saan ang mabalin ngagpatinggalang iti kastoy. Masapol ngagtignayak. Anya ti planom? Patayag ti anak da. Pawan ti hustisya dito ayan tayo. Iso asyak tagtingnay. Ma'am Elisa. Mabayag ti proseso nagdarumak pailaang. Iso na saysayaan no bumalo sa kitan. Agyaman kami tayong bagam ti pudno kada kami, Dado. Kaputa, kunama tulungan na ngagbalbaliw, Teniente. Pinanunot ko na imbag timbagam. Ket pagsaya atak. Ken pagsayatan metan ti pamilyak. Nasayat. Ket ita. Kayat ko nga ibagam amin kanyak, dagiti ammom akinadakas ni Mayor Alban. Juan, Teniente. Amin dagiti ammok akinadakas na ibagak.
Ado ti amok. Tanabayaga kon anagpaay akas pasurot na. Ti nakatay day di Rodrigo Quintero. Adda ka di amom. Ni Doña Anita, Teniente. Duada ken ni Senyor Simon. Anya? San lang nga dayta? Ado pa iti pinapatay na. Babain ka na kami apasurot na. Talaga gayam at takas ti Mayor. Ti may papan iti droga nga agraira dito ili tayo. Adda ka di amom. Adda, Teniente. No itimot droga. Adda pa kay naigan ni Senyor. Ngam, no dagiti marihuana. Yakin kukwa. Ket ni Doña Anita. Marihuana? Dayta ti pudno, Teniente. Adda plantasyon ni Madam Anita iti marihuana. Amok day dya lugar. Kastagayam. Naglawa, Teniente. Dado, matakdaram ka di dagita asawm? Apay kiti nasahan, Teniente. Di oray mapantay iti plantasyon ni Doña Anita. Tapno makitam dagiti marihuana ijay. Ado, Teniente. Kastagayam. Anya pa iti amom? Ibagam no adapay. Tipasdek ni Madam Anita, Teniente. Ti awagan mi iti paraiso. Oh. Ado nga babae ti nakapupok iti may kadwakad saran. Ket nakakaasi dagiti babae ijay. Tailaklako ni Madam Anita dagijay a babae. Tunggal daw may a customer ti pasdek. Ila ko na. Kalpasan na. Bumatang damutan iti marijuana. Anya? Dagiti babae jay. Pagpapasan mo tan dagiti umaya customer. Ni Rosa. Amo na dayta. Nakitak ni Rosa dito yung mansion nyo. Kat mas dawak. Tapay nga da dito eh. Kan ni Ami. Amo ni Ami dayta abanag, Teniente. Ni Ami? Wen, Teniente. Gaputa ni Ami kat may sa biktima. Impupok nitong an iti pasdek. Ngam nalaing ni Ansong. Ta inispal na. Anya? Dahita ti pudno, Teniente. Adupay at ti kinadakas da. Ken ti panagagom da iti daga. May sakmat ngag saksi. Kaputapod numet. Nga do ti daga. Nga inaguman ni Mayor. Victor, iho. Sigurado ka di apod no dagiti imbagbaga day chay adado. Mariknak anapod no kadagiti imbagana, mama. Kasanon no agul-ulbod. Saan, mama? Kinid daw na pa'y nga rod anas kan ama protektaran ti pamilyana. Tamangan no iso ti pagibalsan da, Mayor. Anya? Kaasimat ti pamilyana no kasta. Dagiti launay anak da. Wen, mama. Iso nga itapay. Mapan mi ayaban ti pamilyana. Tagyandan dito'y asyenda. Ha? Kasi damat no ditay tulungan ida, mama. Si dadaan ni Dado ngagbalbaliw. Iso at tulungan tayo kumaita. Sige, iho. Awan parikot
iti dayta. Sige, Ami. Inakon. Agsubli ka di pay lang iti trabaho, Ma'am Elisa. Saan na taada kas matipanggap ti mayor kan ka? Sigurado nga min amadaksan ka, kadag iti panagbambanat mo, Ma'am Elisa. Saan na ka mabutang? Nudakas to ti mapasama kanyak. Amoyon no asino ti akin gapuanan. Awan sa bali no di ti mayor. Napantayon iti mabalin na pangsapulan tayo kini Padre. Ngam talaga nga awan. Sinapon tayo mo na iti derasa ng itapwakan dagan kuana, Victor. Ngam, awan mat. Amangan mat no si bibiyag pay. Simkan mat dayta iti panunot ko. Nasayat launay no nakalasat ni Padre Ismael. Anya nga tatiaramidin na. Lumaamuan na ati mayor gayam tinagpanggap amang ipapatay kan kuana. Uray may sa apadi. Makapungtot met. Taulaan dayjay ang makarik na iti gura. Bart, itante oras. In kayo iti radio station na pagpapayan dayjay a komentarista. Tiliwan nyo dagos. Senyor. Tiliwan nyo kat ipan nyo iti nang ipanan tayo iti padi. Ijay yo apal tugan. Wen senyor. Kalpasan ti komentarista. Isarunuyo matan apatayan da Victor. Mang Bart, saan na mabalin timbaga ni Papa? Saan? Nga niya. Nangagkuti saritang anyo itay. Ipapatay na ni Victor. Nangagmugayam. Kaya't ko alipatan ng ni Victor. Ngamtsak kabalan. Ay alatag pa lang. Katsak kaya't amatay. Iso adi kay kumagtungpal kin ni Papa. Ang Ma'am Rina. Sino itan titungpalin mi kada kayo kini senyor? Siyak titungpalam, Mang Bart. Awan sa bali apatayin nyo. Nudiray dyan nga ami. Nakalibas. Katrumbang apatayan. Ma'am Rina. Pera ni Victor, Mang Bart. Pera ni Victor. Nagpilit ni Ma'am Elisa, Victor. Napanlata iti trabaho na. Sige, sana bali. Inaksukonin. Aganat ka iti panagmanehom. Kan iti aglawlaw mo. Amang ano adamat limad amang palpaliiw kan ka. Wenami. Agan nadak para kan ka. Victor. Sige, inakon. Usarak ti kwatsa. Awan ti parikot ansong. Nando. Nalakan tula ang amay subli ti dagayo nga inagaw dayjay a mayor. Gapo talumtaw tumatla ang ti kinapudno. Ma'am Carlota. Agyaman kami no matulungan da kami, ma'am. Wan, madamaitan ti panaggunay ti gayam ko nga attorney. Kan kastamatan kini Victor. Diyo lang amin amo. Ngam aggungunayan ni Victor. Agyaman kami, ma'am. No pa'y kasta. Masapul nga agtitinulong tayo lata. Tapno agikaro tinakabasol. Agawam Elizabeth, aglukan kan. Darasam. Manong Victor? Pagandaro mo na dagos. At damang sipsipot kanyak. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwana denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Maikanem Abilin.